Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav hais los hais txog kuv tus kheej thiab kuv yuav los giới thiệu kuv tus kheej lub npe los yog hais tias kuv lub xeem dab tsi thiab kuv nyob rau qhov twg no na. Ntev ntev tas li no muaj ib txhia phooj ywg sawv daws hais tias nug nug txog ntawm kuv hais tias kuv nyob rau qhov twg thiab kuv lub npe hu li cas. Zaum no kuv yuav los qhia kuv lub npe hais tias Xeeb Muas no na. Ho kuv no ces kuv muaj lub nick hais tias, nick YouTube hais tias Nrau Xeeb Zoo Channel no. Ho kuv muaj lub nick Facebook ces hais tias Xeeb Laim no na. Kuv nyob rau nroog Npab Dias, xeev Xa La, nyob rau Nyab Laj qaum teb lawm na. Yog tias leej twg tsis tau hnov no, leej twg hnov kuv cov giới thiệu no leej twg tuaj tau los tias tuaj saib ntawm kuv. Kuv ces kuv nyob rau hais tias xav Tas Suas no na, nyob rau Thiên Đường Mây núi Lưng Khủng Long no na. Leej twg tau hnov txog ces ho tuaj saib ntawm peb lub núi Lưng Khủng Long. Peb ces ua neeg nyob toj siab xwb thiab peb lub toj siab no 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 li. Yog tias leej twg nyiam no ho pab tuaj saib thiab los tias tuaj pab peb txhawb nqa ntawm peb lub zos. Yog hais tias leej twg tau hnov kuv cov lus no ho pab los kuv đăng ký ntawm kuv tus Nrau Xeeb Zoo Channel nyob rau hauv YouTube na. Yog tias leej twg tau hnov txog no ces ho nkag los nrog kuv ua phooj ywg. Kuv tus Facebook ces zoo li qhov uas tab kuv hais rau nej sawv daws, kuv hu ua Xeeb Laim no na. Yog tias leej twg tau pom txog no leej twg tsis tau nrog kuv kết bạn no ces ho los pab kuv kết bạn nrog kuv, kuv mam li chấp nhận rau ib co phooj ywg hais lus ua si lom zem nyob rau hauv Facebook los yog tias hais lus nyob rau tom hauv Zalo no na. Kuv tus Zalo ces hais tias Anh Sống Hạnh Phúc no na. Yog hais tias leej twg hnov txog ntawm kuv no ces ho los pab txhawb kuv thiab pab kuv ua chia sẻ rau cov phooj ywg sawv daws ntau ntau. Es yog li uas kuv ces kuv tsis ua dab tsi tiam sis kuv ces kuv tsuas nyiam ua txiav nkauj los yog tias txiav duab los tso hauv YouTube xwb no na. Es leej twg tau pom no ces ho pab los comment ntawm kuv thiab pab ua chia sẻ no na. Ho kuv ces kuv nyob tsev kuv tsis ua dab tsi lawm, kuv ces niaj hnub iab laiv tsis ua mus ua laib txhua qhov ncig roob ncig hav lawm xwb, tsis muaj dab tsi li no na. Yog tias ib tsoom phooj ywg tau hnov txog kuv cov lus hais ua si ntawm no no ces ho pab kuv comment na. Ho kuv tsis muaj dab tsi lawm, kuv ces ua tsaug ntau ntau nej tsoom phooj ywg sawv daws ho pab txog ntawm kuv, txhawb nqa ntawm kuv, es tom ntej no kuv thiaj li muaj kev kaj siab nrog nej ua neej nyob rau ntawm ntiaj teb no, thiab pab txog kuv, kuv txoj dej sia yog li kuv thiaj li muaj txoj kev uas kaj siab los nrog nej ua nkauj los tias los ua kev lom zem ua si no na. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws ntau ntau, kuv tsuas hais los me me ntawd li no xwb. Es thov ib tsoom phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo xwb no na.